Alors, ça va être très cochon. Très cochon. La légende du petit cochon casé. Il était une fois un porcelet qui ne manquait pas d'air. Il comptait bien ne pas finir ses jours braisés, grillés ou poêlés, car il était coquet et fier. À tous ceux qui lui prédisaient une fin tragique, il répondait « On verra ». Presque toute ma famille a fini sur le grill, sauf mon oncle Émile, qui est magistrat. Mes parents, eux, ont trouvé refuge chez des végétariens. Ma mère se fait du sang de cochon pour moi, mais je lui ai dit de ne pas s'inquiéter pour rien. Non seulement Porcus était-il ambitieux, mais il se méfiait des tartuffes. Et quitta, avant qu'on ne le serve en rôti, son emploi de renifleur de glace et de truffes. Il pensait pas mal, les gars. Il occupa ensuite un emploi payant dans un restaurant chic, ouvrant des bouteilles de vin avec sa queue en tire-bouchon. Mais un jour, un client demanda au cuisinier, à défaut de sanglier, de lui servir ce curieux sommelier. Une fois de plus, notre petit cochon blanc dut se sauver pour éviter d'être dévoré. Convié sous de fallacieux prétextes au festival du cochon, Porcus et sa cousine Cochette, qu'ils croisaient à l'occasion, prirent la poudre d'escampette avant de finir en jambon. Sa cousine, particulièrement douée pour la reproduction, tenait une imprimerie au coin du boulevard Drouin et de la rue Sanglochon. Courtisé par Tigna Solium, il ne la laissa point pénétrer son univers, car il avait promis solennellement à sa cochonne de mère de ne jamais prendre un verre. D'un naturel curieux, il partit découvrir le vaste monde, explorant les 4 continents, échappant de justesse à un amateur de bangers. Vous connaissez ça, des bangers? À Londres, des bonnes souffus. Au bout de 6 mois de pérégrination, il revint au pays. Confiant, voire téméraire, il commit l'étourderie d'entrer dans une boucherie. Feignant d'être copain comme cochon avec l'imprudent Lourin, le boucher profita d'un instant de distraction du petit cochon et brandit son surin. Oh, si Gorée su, n'aurait pas venu, fit le petit cochon effrayé à la vue du commerçant armé. Il eut beau plaider sa cause, mais toutes ses suppliques et ses bons mots ne rimèrent pas à grand-chose, car ce vilain boucher l'était vraiment des deux bouts. En quête d'un débouché pour sauver son cuir, le suidé, refusant de céder, prit ses petites pattes à son cou et entreprit de fuir. Le boucher, un gredin gras, s'essouffla rapidement, tomba par terre, injuriant le nourrin. Espèce d'ingrat! Saloperie de porc! C'est à cause des rebelles comme toi qu'il y a pénurie de boudin! Sommant son poursuivant, il se terra chez son cousin, journaliste à Potin, à qui on jetait des perles à pleine main, et temporairement lui donna un coup de main. Au bout de quelques semaines, là d'éplucher tous ces scandales, il déclara « Oh, j'en ai marre de tous ces ragots, c'est là un métier pour sots. » Il entreprit donc de se réfugier dans le port de Montréal, subsistant grâce aux poissons et aux céréales. Puis il eut un éclair de génie qui scella son destin. Comme la peau du cochon est semblable à celle des humains, il décida d'emprunter celle de politicien. En effet, quel est le rôle d'un politicien, sinon servir autrui? Bon parleur, il ne faut pas s'étonner qu'encore une fois, un cochon se fit élire, rappelant aux électeurs son habileté génétique dans le rôle de tirelire. Comme on fait n'importe quoi en Amérique du Nord, notre petit cochon instaura la fête du porc. C'est ainsi que la Saint-Cochon devint jour férié. Le petit cochon devint un grand député. Et encore de nos jours, il me fait grand plaisir de les saluer. On retrouve tout un aéroport
de porcs et de salauds dans les parlements et les assemblées. Un dernier texte, j'ai jamais lu d'ailleurs, qui est dans Crescendo en sol interdit. Bon, la dernière fois, j'ai rapporté ça d'ailleurs, publié par l'Arc-en-Ciel littéraire, un collectif. Ça s'intitule « Voyage au centre de la femme », une adaptation de Jules Caverne. De tous mes ports, j'appelle ta peau, comme une truie son pourceau. De tout mon être, je te désire, comme l'aurore appelle l'astre solaire. Tu es mon 911 de l'extase, ma sortie de secousse. Brassons nos hormones en toute volupté pour bien lier la sauce de notre osmose métacharnelle. Au-delà des tabous, dans l'infinie délectation des corps affranchis, je m'envole vers la contrée de l'orgasme aux commandes de ta navette spéciale. Passager du plaisir dans l'habitacle satiné de ton abysse, les couilles au vent, droit devant vers l'absolu, comme dit au vibrant hôtel de ton transcendant cul. Corps céleste, je t'enfourche vers les spasmes cosmiques, je cavale sur ton pubis en une odyssée extra-étrique. Enveloppe-moi de ton aura de braise, fais-moi exploser dans ton écrin atomique. J'en ai soupé de la rectitude poétique de ces préliminaires mièvres. J'aspire à être dévoré, consumé. Torrifie-moi du feu de tes lèvres. Ce soir, nous ignorons le temps. L'heure, les contretemps, la peur. Nous flotterons dans une horizontale apesanteur. Ce soir, je prendrai mon dessert entre les cuisses du bonheur.